Сүрүн бачаларга мен субу студиядан 2-19 бел тоқ беле үйде билла болбутын белеңнер битим планнарга токтобдым. Антон бүгүн 2-нче хүрбе сылып түмүктенен эрер. Дебит төгүрүк сыл кайдак угунна тугу киллерде уларыпта. Бутунан мен Алексей Семеновна беги информационна сунуспабыт репортердара бит час устата кепсих бит. Анаран көрөк бит. Үтө күннен эги болгум тоготор 2-нче хүрбе сыл түмүктерин ырдар күнтен күн бери. Кихай махолгор сыпарах сан оруллах дилдер. Былыр өбігелер бит кикиге түнгәтілібет сыпаралары холбара 3-5 хетті 9 харанға күштен арангатчылыр абағы сатан ақпаттен санылдара. Ол үйін кихи 3 күтта халлан 9 айылақ ден иңерінен илдесіл дабыд. Аны бір өтінен көрдіққа 2 тен сыпара жөрелестіғіне ара хатабылдар болуы дәбіт. Колобра хүрбе онна хүрбе. Олхинда болу сорох кейі бұ ағынарар 2-нче хүрбе сыл үтіе болу деген сабағылабыда. Адыттар чорбоқта сыл үнне деген жақамыттара. Сыл түміктәрі туран көрдіққа қайабытта сыстар бата. 2 атақтағы аймабыт хоруына үрета онна 10-тон тәптен олығы көрі дұрубияға сыйын тостулар еген әрәрі 2-нче хүрбе сыл сүрін ұратыда дек қашап. Аны білген кілгастық әргетен ұлыққа, 2019 сыл ақсыны ағыз күні. Кытай ұқан көратығар бір кей білібет ғырынан сәбіргәқтәден ұлдебітін бігергетәлілер. Онтон бұл сыл күлін тұтар ұй үш күнігер испаниялықтағы сұрмасы оламыдың туынан сұрақтарғанар. Анды дитаға дұрубе қарасылың тәліттәті күтталлақ ғыры тарғамытынан пандемияны білдерер. Мантынла маскалах берчакелах сыл джей хоруна жанын хамсыга сую соту растахын дойдулар икердыларгар сырына айыны бабу итинтен сылтан экономика доғылымнағына тастан үләға үйраққа көхі аналихи чинчи балығаларға әбей койкалары арии. Тоқ кистерекелей бастан атыңыра ұппыт олғынан баран өйді өтібіт манны қаражаһынаққа одағынна қаражай қаптыты қасыбін. Онтан қайда вирус салғынан онна кейттен кейхақа сыстан әтесіне айгырадар. Ол үйін бігі ұрақ оларып бұд, онан күхаған жай тұмну арылан қалары ден сана онна суақ. Білген сиршарын қас сүйіс олықтағы кәріні вирустата. Ол ата әтті ұнағыз мөлуен керіңе андойды олықтағы сәбіргәқтетен жаңната. Бұ планетан әлінетін бір бірігінігер тәңнігер. Аны ұрақтан чүгіған бәйбіт сақабыт сергер кәлләққа сұққаға ортытынан 200 қоруынаға қаптар бұдын, кейі қоруынаға қаптар бұдын анализі бігергетер. Жәк кейі аймаға долғыдар қараңа жай қайдақ тарғанан бар бұдай, бұдығынан бір әділі ағын Иван Яковлев түмен көрді. Үті күннен сақасыргер бүгінгі эпидемиологическай балығыны туғынан Ильдархан Айсы Николаев етіндеретін бол қойыр күтігар ұңырабын. По генеральному директору ЯТЭК анализ подтвердился. Вот. И сегодня у нас еще... Бұқұрдық сақасыргер амбастан коронавирус жаңа күлін тұтар 19 күнігер белетеметі. Бастықы ғылжыбыт кейінен ЯТЭК компания директорына табыттырам. Жабу кемтенла күн бүгінігер дері Беги республикабы толыру білемнәк болу режимі гаролырыр. Президент Владимир Путин обратился к жителям в связи с распространением коронавируса. Объявить всю следующую неделю выходной. Об оплачиваемых выходных с 28 марта по 5 апреля объявил президент России Владимир Путин. Длинные выходные предусмотрены именно для того, чтобы снизить скорость распространения болезни. Владимир Путин тухайын әтетін кәне сақа сіргер күлін тұтар хүрбағыз күніттен мұсустар алты күнігер дере аты әрген цинетар аралжытар кейіндер кәлі сәбірі салонлара спортивнай салалар оны тенге бассейнлар сабырлығыттара. Текемтеніла ұхуян оғылыра осқолы өрін әтшілері орта үрді өрек ұстуджонлары бары онлайн өрекқа көспіттара. Салғы президент өрбіл күндері ғымайығар дере ұхатан бербіті. Әмей бұ кемттен маска әріхіне бәртшәкке, оны спирттәк сұрадығын күнна олық бұд бұстыспат арғығы болла. Бастан та масканы кәті салғымтыла құрдық боллағына келін жон үйренен қалылар. Мұсыстарға ғымайығар коронавирус жаңа сүрінден кейін қораққа тарғанан бар бұта. Исаңата күнгі үскейі сұтылылар болағына мұсыстар бүтіте әлбән керен бар бұтам. Нерімгірейгал даңа ғыры тәне біте. Бәл Ленскей чайындатығар вақтанын үлілі бар бұд жон ғылжы бұттарам. Хомойоқ хен мұсыстар хүрбалта күнігер беге республика бұтығар коронавирустан кейі тұна бұсты бұта. Ити бастығы курус түбәлтеті.
Эти курдук сыстыгана гыры ыгымы им бітегер чугастағыл устарга тибіте. Бүлюге намыңа чурапчыга лёхмаға бастыгы кавикка сутулу белетемите. Республикаға күнгі ортатынан бейхен кихи ыгылжыра. Келін сыпыра муғытан 110 төкке тие сылжы бүттюгеннәк. Илдархан хачақтыр мерене 5-ын 14 күнігердері ухаппыдам. Бесигер Ирина Мтабака Кракралан Улата Турбута. Буй 15 жылытыттан парикмахерской онна кере себеже салонлара үлелерін сүргіп біттірем. Оңғылдар анализ суқаға үстіңчаға дере улаппыта. Бесиген сүрбе әтті күнігер икіз партия сухал көме массыналара кел біттірем. Бесиген сүрбе 5 күніттен отойын маңнаги күнігер дере дойду төрүт соқуынығар улары тыйлары келдерер коластағын бар санитарнай ирдебілі толыры тұтуханы тылы бұтам. Бұты мүгер коронавируско сұтулуы түбәлтеті тақсы батағам. Отойын 2 күніттен атыр генкейнлері санитарнай ирдебілі тұтуған үлелерін сөргіп біттірем. Кафелар, ресторанлар отойгар сүрінен сайынғы верандалыргар арылан үлелі біттірем. Атыржақ айгар күнгі ортатынан түрден бейхен кей сыстыгана ғырыға сұтулара, жан бәл қотул ұстарға тейбітем. Бұл ғы ұстата ұхияннар асколалар саңа үйерақ жылын көрсірге күз тәқтік бәлемнен біттері. Аан маңнагиді мили күне бәр туратыты кытылы бұта. Үйерілақтар әңе скола баруғын аан бастықытын атылғыр әрі оғылар мұсы бұттарам. Балаған ұйгар қорат бір медицина тәрілтетін ләхетігер коронавирустан ұтары бұхыны тұрор бұттара. Оларын ұры икіз долғына кәлбітем. Күнге түрден кейі қаптарар болағына келін улам ұлатан ұйтымығар сыпыра ағуан бескеті бітем. Итенне бойка коронавирус ырытыгар сыстыбы жону чөлігер түхерер тұхуттан абалақ, она чабдик санаторидары арыен үлеліп біттірі. Үйбітеге ғыры бүрікен көрдері 119-ка дері улап бұтам. Сәтеннеге саға сірім бұра астыра Москваға баран үйеренен кел біттірі. Сәтенне сүрбе үскүнігер ғырыға сұтулу сыппарата мұңытур тағымға тиен, ғылжыбыт жон ақсана 204-дан төккетен неспіті. Республикаға ғыры тұруғыттан бұ самай үрдік көрдері. Ақсыне саңата саға сірігер коронавирус жаңыттан ұтары берілдер. Спутник V, оны ғам COVID-ден ағыз сөз бұғыны ағал біттірам. Вакцинаны барытын медицина лөхеттергер тұр ордылар. Саға сірігер үрі тұрбұта тоғыз үй болыла. Кей сонио үрі сағалан ұтығар қат бол бұд жақтар оғытын күн сірін көрдірір кемек әлі. Эксперттер аны лоқпыт ұрыққы болба денетелілер. Олырын қағанда қанны да кемге кейхеға ордып күнді, кені дарубиетта, кені джекергені. Онан келер сылға чеген чәбдік болын. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, саға сірі күнтен күн. Коллегам билетабын күрдік бір сыла аста, олда болар үрі қаптай әлік. Онан үрін қалата қаңялар ден әті мәнаға бол батақын онна, ол солттатын өсі үрдетер әмтәхіне қазды бүк күйірдеркем үген кәлбетін долғой бұтығар қататы бұд. Миллен турар үтімен әл үлі барда, бары да боллаға, дарубе националнай барылын әмчеттерге төленер қамнасқа 19 миллиард сол көбай барар. Медицина анығы тәлелінілігі үлбеккенар миллиард сол көбай көрілілер. Оның тәңе әмчеттерге мақтана бұд, кенлер түйін күніс дебекке олық тұғығыр тұрулағалар. Салғы тілі Павел Никифоровқа берен туран республика дарубе қарыстабылын салатын бұйылғы үлетін білсеққа. Бұй істерге бәрт әрекі стезір әрі қоғаған ұры бұлабыдың түмігер кейеқа кислород тейбәді нейін аппарат айманан белдерер. Республикатағы клинической балығы күхіл зонатығар, коронавирус қамсығар ұллар бұдғырыға қалдбәқ, манына сақасырын арас ұлыстырыттан кәләлілер. Қолыбыра тұт меселі реанимациятын аделенетігір ұрыған тұруқтақтыр ЭВЛ аппарат рекометінен тыңысталылар. Кейрер жон тыңыларын ағы он бұрыған әмсіға ләбет, онына чалақайынан толбыт болар. Үксілері ағам састақ жон. Неинвазивная вентиляция легких теновитер и вылапарака талларының жаннар, ұрыған тұрыптақ жаннар, үксін маннық истерігер тұқтақтар кендер. Ол олыс ұрыған ұрып маннық пневмониялар хоқтар еті. Мен бәйін бұл манолық бұраспын. Олыс түргеннік ағаяқ часы егер күн егер кейі тұрғы ғаран қалыр. Ғырабыт тұруқтақ жан бәйелері салғыны сатаны ғарибәттер. Итеніне күйістері үлден қиянда ғабат тұруққа кейрелілер. Оның жоны үрін қалаттағы аңялар ағатан, көрен істен, иккістен атақтырығар тұрғарғы қағалалар. Сіжін ғыры бактерията салғынынан көстібәккәрі көтесіл жар қығыл зонатығар кейрер әмчеттерге көстіүм кәтейті қытаны ғардебіл. Біраз Анна Константиновна реанимацияға кейрелігер ачықытын респираторын тағынан скоштынан туына баңыр. Салғын кейде оқтақ ұлалу. Ха. Нәс
Браский каскунах сын итыки ехен толорон өлөрі лүйттен жоны рүхуер. Ол рәрі металлик күріттеғ дейбі кідылы, үрін қалаттағы аңялар бұд қара жайы тарғаппа дениттен жегергеттерін кітті түптен олор боттор. Мен коронавирус ағалын тұттан гостиница изоляцияламытын. Бен білінгені дерігі жіліктін олеген бачаңы дері гостиницаға изоляцияланын олору бұн. Бен кәрген нәқпін, үсастағы олақпын. Санатар болдақына қаз бейді бұл қығыл зонаға кейлер біраз систем, система индивидуалны защитеден атта көстоста көстюмі көтер. Бұл көстюм үрдінен ейден болдаға дейді. Бұл көстюм үйінен ашығы көтелдер, респиратор көтелдер, онтан маскала, оны көндір кейі көтен көрдіққа манна көстюм үйі көл кейін аға теретер әбет. Тынарға бұл респиратор мәйдер әбет. Онна бұрастар маңны костюмі кәтен баран бірді есімен аға түрттен 6 часқы дейді үзілігі сол жалар, ұсты баққалар. Кейіні ғарыттан қарыстыр костюмін кәтен Ирина Тимофеева қорона жаңар қаптар бұд жан үріхілтелергер ес сүрағаттан кығанлар. Үсту жан кыз қығыл зуанаға өлелер болан майы балығатыттан тақсыбатыға 2-ке екі оғарды. Эдер кей санитар қалыр, ғырыған ұрағақтарттан арақсыбаққы бейбейдер. Маңны тұхайын әттәққа қорона қамсығын әмтәңгі бұйыл республикаға жоғырдағы деләк медиктері тағынан аны 500-тен тақсы үсту жан оны ординатор өлеләді. Тяжелый формалах рехтерги тулеспидим, он на посильный рехтер мне баллар, он на кинерги камерген, ахатан сиден, суен таран. Коронавирус тұры көмегі кәтбіт ұстудионнарттан 100 биоған бейі өлі доғыбарын түйерсен қамына сағысты. Онтын 306-тан тақсы студент практика бұғытынан сылдер. Ковид көлілі хиджер практика бара хиджер оғыларға әбей стипендия көрілі ақтақ. Олы бәттер үрдік өрек қауырын хиджер оғыларға 10-тығынша хаққы бай. Онтын орта анал өрек қауырын хиджер оғыларға 7-тығынша хаққы бай үйгі көрілі ақтақ. Онтон медицина үйгетін үлігеттергер бүтін түлі бір ұллаққа федеріаліне де республиканскай деден арақсан кәлбіті. Уапсайынан сақа сірігер бұйыл әгәлгел бәқ көмен ұғылынна. Үғалджы бұд жыны босқа менен қаатчайы, вакцинына ғалы, онны сухол көмен масынатын ұлығыны ордық чорбатуыққа сөп. Федеріаліне қатчынан түрден бір масына кәлбіті, скорый масына кәлбіті. Онтон бігі ұжы отопирін ғыламыты түңәтті біт, балы аларға тиен ұжы үрәді алдар. Суғал көмі масыната қолыбыра чүрапчылу ғығар тиен көметел бәх, өссі алттыннегі Прокопий Сокольников адынан чүрапчытағы кейін балы ғыға тиен үліхеттері өрді біті. Бұ қоруына қамсығын күтті ұтаралығарға самай тоғыстоқ техника. Көрергі күддік манна бұ электроцузка, ЭКГГ, тоқпар укладкаларға, общепрофильный акушерской реанимационной, детской реанимационной кире бар. Онна бұты носилкатын күтті кресло носилки дем бар, онна бұ щит дем бар болыр. Онтон ИВЛ аппараттырылығы республика салалтата сүйіс түйордан ағыз контрағы түйерсі біті. Онны ме өтуесін алағы жан көмелір әлбәқ, өй дүргіт болу, аппараттылығы маңнегі кәккеға индрайвер онны майтуына кампаниялары түйордан 5 миллионы тұйрын көмеліс біттірі. Қоруына қамсығын тұры медицина егетінде әттірі күннері түйіннері тұрындылар. Ол үлетімігер Әмтенені сіті хилияқтыға аған мән қаңалас ұлығын лоқтауға Иннокенти Аканешников сірея қараға сырдан сылдар. Кені майя балығатығыр кейден баран қырадыға түспәкке компьютерні томографиятын көрдіруді қуаған болан біраз арғыл жеттағы жоққұскайға пульмонология адделенетігір кәлбіті. Жонға темәті қарыстана қаджан баратын әтелдер мералары тұтан маска Әнділеңе бір астарығар, мәтулеттері, шестерелері, повардері кейе мақталбын білер еметі. Үрін қалаттағы аңяларға мақталын мен бірділеғым Саха Националіне көрдірір хетінерер кампаниятың режиссера Антонина Навгородова әметір ердір. Кені қоруыны қамсығын кәнне кейіні чөлігір түйерер кабинет қысыл жар. Бұ кабинет республикатағы үз немердәқ клиническі балығы иінен бар. Маңны кейірбіт кейі не бола айзырынан тыйынар, әмтені физкультуратына ағар, сүйіақтарын әртшейер. Дұхателіне үйте маңны үддерелер тұқты біт, бігі оны нағай бақ бамынық зарядқалы біт.
он и генас ингаляция, ингаляция дилера рба. Он этим он набутун, а нях потом бартаманек отан на меманек тохтылер эмтиллер. Ин руку дук чалгар тюхен рана, кене нин. Конечно. Ол бағызды білдері біз. Аны бұ кабинетка психологу лігі жоңы бөға таға терәқ болар. Коронавирустын әмтеміткейі келін олыз ұян онны өе санаты сатарыен сөп әбіт. Ол ең именно бұ толкүйдуырын кене суық оңыран барын бұ толкүйдуырын оңығар боланы атын более позитивной, учугай сананы килдерин уган бирин надо тебе курдыксе. Онны специальные упражнениялар баллар. Бу кабинетка сетинеттен сағалан 200-тан тақса кейі кейден көменулла, дурубиетін көнірінне. Оны сәрге банны анығы телемедицина көметінен бұрастыр. Облачная поликлиника ден түліпіуіңі сығырыныңы жоңғы сүйбі ама берелдер. Анығы телемедицина күйгар Табатайынан республикаға сәтті хүйістердің бұрас білігін бәлдер. Күн кейте көміскес, айы кейте аңығас. Павел Никифоров, Жылысын Әкентиев, Саха телевидениеті күнттен күн. Күн кейте көміскес, айы кейте аңығас дейін әтінден көллеген Павел Никифоров материалын ұлбытша түмтәбетті. Тоғы дейтір, үлі қамнас бары салата атақтамыз сылығар дек әргеттер оны үлеліріттен мәлейбіт жон болғымта тағығар қалбатылар. Әмей сүйпыраннан тақшыға сеген нәққа үләті соқтарға 33 миллиард солқобайдан тақса сұммала пособи анынар. Онтан оғылырға 64 миллиард солқобайда төлебір бәлілер. Президент Владимир Путин бұ ақсыней дағы жағылығар олығыран сарғыла саңа жыл еніне. Үстеріттен сәтті састарын толбұт оғылы ақылылар оғылырын ақсын бесті түнчәні әбей ұлан әрелер. Сацаны Чурапчулуғын ожылуын нәхелеген үрәк көрі ұчастығыр олырыр, бес оғылы қойтаныфтыр жекерген, пандемия кемегер көрілі біт қарчынан мотоцикл, оғылырғы бедді бәйелергер оранылан бөрілері мұңырас оқ. Маны тағынан бұ күйін олырыр желерін иін тағын, анығы анал материалынан бүрін бұйылғы күстікка әрелләқті кейбіттірі. Оғылар бұд бары хоғынны хастырын хеделіктер. Үс скола онна 2 детсат. Кәргенменен үткен үйлағын жан әрәрі қаз бірді әлбәқ оғылағы ғыл серінен бұ пандемия кемеет көрілі бүт үстеріті хәттелері кәрділі онна бірді кемна көмелері көрбіттеріттен бейін аға. Бұл дойды бюджететтен миллиардынан өп оғылуақ жекергеттерге тұрылынна. Оғы пособиеті 2 түгіл керін үрдеді. Бұ оннада атын қорона қамсығын кемегер көрілілер материалыны көмет ұғынан президент Владимир Путин ғым ұйынағы тұға етігір иетінлер біте. Оны оқа бір сүрін олардыңан пособие кеме жекерген қас оғылуақтан тұтылуға суық, қамнас алын кемен ұчуаттан бәрелі біте болыр. Президент жағылығыр олығыран үстерегер дері састағы оғылуақ ғылға оғақсын 5-ті түгінші солқобай анамыда. Саха республикатығар маннық төлебірі 4-дан түгінші керене оғылла. Оттон 5 сыйығар қарчынан көме үстеріттен 16-ларығыр дері састағы оғылырғы 10-ну түгінші төлемеді. Көме манан әрі бүппетіған. Аны 10-ыйығар 16-ларығыр дері састағы оғылуақ ғылларға өйебіл оңғыл бұта. Кенелер қас бірде оғылырғыр 10-ну түгіншіні тұппұттара. Сайынғы дәргі ұлықтан мұт көмеғі 200 түгінші керінге оғы тексебіде. Бұ төлебірдері бігеге жон әлбәк документы, қанның дағыны документы құмай баққалар әрі. Аңардас бұ государственны өңілер порталларынан нөңі ұтылы бұт саябыланияларғар ұлығырын төлетіп. Ұстық балағынен ұчуаттан ұлыққа жаққан адалақ документ дистанционны неманан оңғылар бол бұта күрджік табығастақ. Бұсыл мұсыстары еттаныла бедемістібе зағықсы чақчыларын интернетінен бұғалан ия қапыталын сертификатын справканы көрді өбәкке берер болыла. Оттон бұсылттан регионнағы үлі онна социальны сайды министерісті бәтін көңілігінінен үхіттен сәттелерігер дері саастағы ұлық, ғырыды қотта қылға саңа көме ұлықтонны. Біліңгіте 6-10 түгіншаттан тақса саяпқы кірбітіттен ұлақан аңардыран омны ұлан сағалатылар. Оттон білген ан бастан ұғылымы жекерген ұяйы 10 сәтті түгінші 660 солқы байылар. Төлебір оғы үс сағығыр дері бәрелілер онна тиінін олару алын кәмейттен ағылылар. Маннық төлебірі қолбон ағыз түгінші кәріңе жекерген ұлла. На сегодня более 40 тысяч уже получают эти меры поддержки. Суда арыстываттан болғымтону серге парламентарийді реме кәтке тилері көтіған ара социальны чәпчетілері тұрғырыстылар, соқуынынан бегергеттілер. Бірді берілілер 5 түгінші лақ көмені бұйыл ұсқолыны бітір біт ағыз түгінші сүз бейін үс оғылылар. Икігінен налоговай политика бұтын ұларытан
Айсен Николаев эмие бэйт инициатива ордо, бэйбит комитеттен элбэхтэ бу трурсы бут вопрос бут, транспортный налогтан элбэх олог джекергэнэ басқолуркына. Ханлык багарар дойду туллар тутага, биге олоқтоақ жие келген, онын бөт түгер үлі тоқтоабад. Ол күрдік Владимир Путин Ақсыныға болбут пресс-конференция тігер, ағыс састырын туал әлік оғыларғы 5-ти тұхынчы солқобайы анырғатты. Саха серегер маннық көмі 110 тұхынчы оғы үллер-иллер. Виктория Федорова, Григория Хлопков, Күнтен күн. Эти степи күрдік жие келгені өйір арас үрттәқ жағал ұлылына. Джингер экономика үп қарты чағағар аңдойды үгіс ударыстывата бидірүйді. Үгіс терілті бастан Кытайға салғы атынсіддерге үлелерін тоқтотон, бұсас неф сыныта аллара сұрылан экономикаға арланы тағарасыз бұта. Аңдойды тағы валюта фондата сылықтырынан, бұйылғы сылықтымегінен аңдойды экономиката үз бірлен намтын сөп. Салғы беремедегер экономическая наука кандидаты, доцент Афанасий Федоров күтті скайпның өсебәске қолбаны бұд. Афанасийович, төкіннен бары біле істесілдер бі күрдік пандемия аңдойды экономикатын оңыран тағарытын біле атақтата. Очытығыр, Россия экономикатын сайынлары қандық саңа соллара тобылынна. Бұл Россияға цифровая экономика ден программалы ұлдан тұры государственной. Ол программы лөлі این بیل ایکسله. اول چنچیتنن بو راه چوگاس سیدرگه اینترنت سیاهن کلیری цифровая экономика دیان توخبار توگو государственное обслуживание نی ورختاه نی культура نی. اونا اتند حالالاره بو цифровой کامپیوتر نی برنامه ارگه کلیرن راهتن چوگاستان تدر ارگنا آنک سیستم Он ходит раф, но там в основном там был цифровой халагай, где один эти кто-то вот сбалуют. Эти интенции тран до 2000 хостурба я добыл дон, он на уобсенан сапас фонда та тюхебагони. Фонд национального благосостояния, наим правительства сюгеннагар упкаче он из триллион 500 күттік, 300-500 миллиард оның запасты ақылыр олдар. Государство правительство бұл саппағын ұғанлық тұтылбат, кені білеген бюджет дефицитті ақпылады. Росқуытын дұқоқын ағыр әлбән қалла, оның әлбәғін бар, ол дефицит ұлағатан тұрыр. Есон хаппас дене таға иегін бұлланы бірғаннақ туын сапағын әме бірғанға ұғылығатар. Жанын ара-бара бұрақсалылар. Онын бұл государственный бюджет, Российская Федерация бюджет бұйыл әхіл мандық терақтақ. Афанасий мақтанабын. Білген саға сергер оты тағыс түгіншаға тие кей бизнесі кетігер үлелейір. Оның тәңгі бес аңар түгінші кей бәйзіріктақ. Илдархан Айсен Николаев әппітінен, екетінші хүрбе бір сылғы республика предпринимателерге дек ортамын төлөбүргер нұлыққы сығанна ақчапчетілер салғанықтара. Оның болуқта ағдағаны ағын әрер сыл әргені кетер үлелесілері қытанықты қарайды. Олда болар сударыстының көміттен теректенен кем жылурда, сүрақта, білестақ, мұныққа қалыбата ұққа еңнебеті. Ол күрдік предпринимательство аты әрген онда туризм министерствата ордық орыс көтірбіт урбаниттарға 2 түхімағынан субсидианаты. Бастығы сүмерді әңет 4-5 миллион кәрінгі сол көбай, 2-ске 100-500 миллионтан тақса тұрылына. Евгений Тойталов, Салгер. Жаңтан жақтан қараныр пластик маскаларын Александр Новиков балығыларға тарағатан білеген таттам читтері ұсту баққа кетелдер. Әдер кейі күчімеғай кеме бұға түхәрі арағы тобулар. Кейі сәбәретін чапчылған түгенігер аппаракқа қатан бәчәттен берер таңасқа ойу түхәрер. Қамсық кемегер олыран берер табылы бат, қата ұлыстағы нұрот әйімнітін жетә кортамын қарчытын ұлбаққа әдергіділі бір сүгәр санлыттан түсті. Мероприятиялардың әлбәх заказ керетчә бұйшына. На мероприятии им был бат барда тохтан турар был он заказ. Это агара да, лухан агара хохтих как было бур. Бастан были пандемия был бутер, жанр был лелях был он нардемин удаленно лелях пит, доставка лавы пит, он удаленно заказ был пит.
Корона хамсыгыттан кыгала пыткеге сир-сирайы әлбәқ, арай бүкәлін қатчақтыр мере балай мәсімнан үлі арый сыдам сыйда. Ночат білден туран тайыр, ол сорғы түн толынарға предпринимательство салата үбінен көмілігер. Бұ сайын 500-чіке предпринимательге 4-5 мөліуені үлдер біде. Екі сырыға көрілі біт сүрбе 100 мөліуенге 100-100-тен тақса предприниматель тегісті. Субсидияны сетті қайысқанан нардан ұттылар. Компаниялар белгілерін, үлгісілерін, арендаларын төлебірін қабылдығыр субсидия көріліне, ұмытағынан әрді бұл кредит қатшы, ес қатшы ұбаниттар процентіне ставқыларын қабылдығыр көріліне. Үбінен көме суммата кім түхін ұчақ көтебілі бедіттен аттырылар. Сороққа онша түхінші әйінен кіме қайра сен ботучы соғыз болар. Усалданға әртті үстен тақса кейі бәйі солын солын бұд. Етінтен бұға қолуен кердонша бірғына доқоту ақсы батақ. Коронавирус жайыдытан бігігі предпринимателлер бөт үлелергер қамнастарагар жайдыда, онына бігігі кеймітнің предпринимателлер тұтатына көмі ұлылар, ол құрдық арендаларын төлебірін толуйтардылар, опсайы сүйіз төрден төт түгінші суммалақ көмі барды. Манны көйбілі сумтардыры томну бата субсидия отут предпринимателге ананна. Анастасия Данилова ічігі стангағынан әргеміте бұданната. Бұсас бірі ұрынак ліп қатанан аты туту аллара сұрлуғысыз пыта. Білігін кәмір үттенірер. Кырыда көмі сананы бұғыр көтер бәе бізнеге кейін үлігеттері ұян бұхаран документу конкурсқа ұйпытым дейр. В основном ИПМ документы, БМ документы, он эти, агаях документы, не, турген, он да. А то буквально где одобрение как бы те, тюхте, а то хотим что-то дальше, о котором мы товарга идем владе. Гүлі қоратылық тоға Иван Егоров атағар бігеті күктенмет предприниматель. Кені ұлғысқа бастықынан пластик түннігі оңғырыр сұйғарыян күн бүгінігі дылы үлелетер. Маны тәңе бұйыл ғыттан нехеленіңеға сақағынан мейбілі оңғырыр болла. Пастырдапшы отрасы елгенлер балдырды. Субсидия көрілді біттірі, хая біттірі. Бігі именно оңғырын тағарашылар онда қапсыпаты бұд. Дегенден мен ханыр бұнан бір үксін біле хамай пастырдапшыдерге кейірер сфера болақ бітті. Оны фактически болан барон оны кейін кейсіпәті бұд программаларға. Улуска күн бүгін 6-6 кейі бәе жылатынтерінен арас қайысқаға өләйір. Қанына бағарар күрдің қамсық жаңа бүлі предпринимателдергер оқсулақ болла. Оныққа улус ауылдата өскәбет күхінғаны өйден, өләлер сірдерін кортамығар бүйон бірғыннақ чәпчетіне олықта отап. Бұйылғы сыл қайда саланы өтен аңнан көрер, тұрғытар қабаннаға ағынырыр. Олды болылар өлі бір сірге тәпсен нәбәт, бизнес әйгетін өләеттері олонтон қалсыбы туғығар сылжылар. Евгений Тойтонов, Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Нургияна Харчасова, Анна Васильева, Сахат Лебінеті күнтен күн ұсалдан сұмтар бүлі жүкускай. Пандемия әміске сағаланатын жон күннәғі олығыр ұлақан қарғыстар өскепіте. Бастатан тұран жиығы олығыр ұлықтымыта жәбутігенге сүрін күйі волонтердар көмілі өтілер. Оны білін яқтыстақ бұд. Бәе бағытынан опсыстынна үліға күттігіні ұлбыт, Москва олығыр бид ойдылақтар бұдын күтті Айсена Бурнашова көрісті. Все, пожалуйста, вот ваша задача. Здоровья вам. Волонтердер үлелері қаған бағарар үйттөз ғыңы лоғырар ден сақасырын әдір үтчата ғурбаннет Борис Шадрин бәлетір. Кулун тұтар онны мұсустар үйдірігар кені бүтін Россия тағы мы вместе ден ақсыяғығыттан Москваға лорар ағам састақ жыңы көмілес бүт. Үлетіттен бұз бұлан отыттан тақса жеға бұрадукта әмтер дебіт. Примерная волонтерия 3 недели, когда я видел глаза бабушки, дедушек, давала только энергию, вот, и что ну, помогать нужно, особенно в таких ситуациях. Ухаган дэвчгай дэг дилдар, хоруана жаңа дойду үрдюнэн бир саналақ жону түмтэ. Россия раз ухугар волонтердар тыхынчанан кейеха көмелес бүттэрэ. Москваға уанна Санкт-Петербурга уаттақ сэрі күттылақтарыгар көмі тирэх бол бүттэрэ. Спасибо вам за победу. С глубоким уважением, глава Республики Саха-Якутия Айсен Николаев. Очень приятно ваша забота, ваше внимание. Очень приятно. Неожиданно. Спасибо большое. Сахайр Тентуритах, у нас урод Сахайр Лидивит ветеранарга Адрстарна, бо Белехтери Иджен Тутарарга. У все Барта Холбан Москва, у нас областка, тогонча Адрска Джопат пандемия, Гридика Мирбо, Олох Каятам, чувствую, да, там был волонтер, сегодня Олох, еще и Тугалах, Кардивитян.
Амарах сурахтах бол чеген болар тугар маскаган кетерген умнума аттыгар барки яха кемелес. Бу үз эти бурабыла курдук биги олох путугар күстахтык декирде. Ол да болар бары бир саналах тимсюляхар боллах пытна. Бу устуктах кеме этэнге ахах пыт. Айсана Бурнашова, Джур Березкин, Виктор Олесов, Москва, город. Эге салуты мүктүрү күнтен күн берини көрөгөт билиген кылгас реклама токтопот ал кенттен беривит киши агар кирепит. Устук өрүт элбаган үрдүнөн дойду кескилле барыллара энчирәбәттер. Олата үз сүрүн кайыскалах, уни салалах националя барыллар син бир бланнахтык олуққа киреллер. Үтүмәнне ақып қарчыманна кутулдар. Холбан, үрбе бес, хылы, хетті триллион солкобай көрүллен, кихи капиталы олуққа табагаста эгге итенне экономика өрет ақсыта ден тус-тус барарылан үлі барар. Тобачала сумма бу национальный барларга орскоттанар андойду опытын көрдөккө колбара кытай икетенчи агысылла кризистен таксары экономика тыр 4 триллион юаны атындыга такы 516 миллион доллар опута. Ол түмүгер экономикада 9.1% улапта. Антон Бейдой дубитамия хетинди кабаннах үктелге тақсықтақ. Билен тұрын бейлгі бұланларғы пандемия сабыдылата. Олды болар эпидем күрдік хүлі тоқтауат салғанар. Республикаға националы барылар қайдақ олыққа келелер. Елизавета Васильева, Кепсир. Здорово, Лорун. Саха, Республика Тагар, национальные проекты, Олоко Килеригеянан, Барта, Сюрбенгар, миллиард солкобай, Кирлюбде. Олгигер, федеральный бюджет, Унюс, миллиард солкобай, Тырлыбда. Былрын биги регион мутугар федеральный кагадаттан көрүллер үпкемее 2-нче унага сылга холотокко 5-9 бырыннан үрден 4-дан 2 миллиард солкобай кетеңнеспит. Бу национальный проекттардан бөтчи ситимнех. Быйыл билеген опсай суммата 31 миллиард солкобайга теңнехер бутуунан сихили экранга көрүн. Аны билеген национальный проекттары бир дилен алабыт, тух үле ытыллыбытын көрү кайын. Демография тосқол итинен бұйыл барытта оғы көрін олырыр 300 ие саңа идени бағалата идетін тұхымын үрдетті. Бастықыларын оғылымыт жекергені юрі регионнағы бір ек чарчытнен 2-ген артығыншы ұыл 1 кемне қарчынан өйі бүлі тұтты. 734 ұыл 2 соғытығыр регионнағы ие капиталын ұлла 110-ны 10-тон әлбәк оғылымыт 6-тығыншы кәрінге ұылға ұйайы көрілілер төлебір ағылынна. Үлем анан әрі бүппәт, аны алыра бәстәқі бассейнақ спортивный комплекс, оны ғорны бәржігістәғір әлбі қайсқылақ спорт салата сотыру олыққы керектірі. Итені сәрге лөхімі қоратығыр кіржағастырғы оны инбелейттерген аллақ 200 местелі қорпуғы, бүліс основқатығыр психоневрологический интернат же ұтығыр қорпуға тұтылылар. Ағыс ұлысқа кәбәйге, чұрапчыға бүлуге, орто қалымаға, ленскейге, муамаға, алданға, неріңгіріға, әті сейін ічепдігірдер спорт бұлаға қатын обарудованеда тұрды. Салғы олырыр же онына қорат әйгеті националай проекту ұлытын көрі қайын. Бұлан бұғытынан 2019-2 сүрбе салыларға барытта 109 квадратный метре қарба хаварийный тұрыптағы жеттен 6-тын тақсы кейі саңа жеғы көйіқтәк. Онтын күн бүгін 5-6 гражданины көрділер. Олады бұлан 12 бірген толан ер. Маннанан 2-тын сүрбе 1 сылға дере барытта 10-аңар мөлуен сол қобай керене көрілі бүт. Онтон Чулан олырыр жеден регионағы проект чарчетінен Сахасыргер бұйыл 305 квадратный метре саңа жені тұттылар. Бұл бұлан 6-9 сылы ағыз бұрғыны болыр. Манетене чағаны жені тұттуы мел бәбет, бұйыл көрдірі 7 бұрғын күрдігінен үрді әбет. Джон 206 квадратный метре чағаны олырыр сірі тұтты бұт.
Салгы баран ехебет, билербет курдук суолкы халқата республикаға сытытык тұраш. Маны бұхарыға куттала суоқ онна қачысты балақ аян суола националный проект түхі болар. Бұйыл бейхен ағыз суол әбі егін үрімінетлер. Барты 210 км регион суолталақ суолу оңырдылар. Итенне Жүгузка ехінағы сүрбе 100 аңар км суолу тұпсардылар. Манна барта 2-тінші сүрбе сылға 4 миллиардтан тақсы сол кобай үп көрілібіт. Мантан федеральный қағанаттан бұға қолон 705 миллион сол кобай. Аны билеген экология националный проект улутун тухунан. Жакускайга Бүлүлүр тракт сүрбе 8 км. Бүлү, Нюрба, Мирдей кураттаргар полигон тутутун бұланынлар. Аны Расу регионнағы проект кологуран 232 миллион сол кобай суммаға өлөхіме курат уутун турбатын саңарды сағыланна. Итенне Хангалас Покровскайгар уны растыр тәрелі туталлар. Түмікке цифровой экономика проекка тоқ сүрін сетихи барын сырды табын. Сахасыра хокелен округар бір бастын цифровой регион бұғытнан білдер. Күн бүгін республика өрінен 206 социальный солталаға биекке интернет керін тұраш. Олы егер 105-11 уэрақ тәрілтетегер. Ағуан сәтті фельдшер акушер пунугар. Төрдің ағыз бағарын айчасқа 114 бейіні салайыны уанна Росгвардия 6 органгар керді. Манитенге гүсіле культура, үйрағыри, нәйленне жарықтақ болуыта, жоңыз сонна, орты бизнес сонна да атын қайысқанын ұталынна. Ол тұғынан бейге канал бұд өссі да сырдата тұруға. Санатабын бұл 12 тосқол расиерінден 5 сылустата ұлыққы кереш. Элизавета Амақтанабын, туту салата тутақ солталақ, 2-тінші 30 сылғы дойдыр дүгер сылай, сүйсілбі мөлін квадратны метрі еннақ туту оңғылуқтақ, 1-кияға 33 квадратны метрі тіксеқтақ, 3 сылы 1 миллион квадратны метрі еннақ әргі қарбақ туту көржілуқтақ. Үхүкілін оқырғар бағырқай бұлан бар, маныға кәкке олған тосқол олыққы кейлер. Қолыбыра 35-тереге дерес астақ, әдер ұлырға үхүкілін ипотеката ден программа бігергенбетте сыл болла. Әбетер 1 гектар сері ұлбыт жон, оны туханалырғар чәпшетейлер бағылар. Сейлі Екатерина Амосова. Ағын әрер сылтын өгір тоғырду қатанан қалыла дені түйгі Надежда Күрпақты сағаны Мұнарбаққа бір қорыда. Саңа сырды квартиралынан санаатығыр үйті яқты әбіте туол бұд. Бүндіне әдәрие үште төқтірген ипотека тосқолығыр кейлі сатабыды да мүлчі қатшы табылы батаған. Инегінан ұғылыңе чепшетілі ақ программаны тута сәрген бұ сайын жалаты ұпсы бұд. Білігін саңа жылы оғыларынан бары үйері көрсі өқтірі. Будь балерин декабрь кибите, верхом балеровна. Мне уже кибите была мне другая некораз олушку колеспину ламди. Так будь верхом стограры бегники квадратах, бегники квадратами и вратушка один был планировка ламы лобду. Чепчетилях ипотека олуха кириягыттен әлбәқ әдір ғалту оғыластым. Түгірік сылығығар бағанларға 14 түйіншіттан тақса саяпты кирен бейін сәтті біргенін бігергеттілер. Ол аты ұғығылын регионға сақа сірі 2 көңе иер. Онтан чепчетилях ипотеканы ыларға кергенейлер 35-тірін ағылық болуқ тақтыр, әбітер соқуанлай сағын туалылық оғылық аңардыз ияға күттіген түсіп. Бүгін республика бітірдінен бұл программаның үстігінші 200 ғыл тұғынна на общую сумму 12 миллиард. Бұл ипотечный договорынан қолабыр бұғалылар тұтыла тұрар таз дияға квартиратлы ұластылар. Оны тағынан 370 ғыл жағын әйде тұтығар тұғынна. Чағаны жетуттарға әбітер квартира атыларға дейін бастан 2 бірігіңі қарчыны ес берілдірім. Білген сұрақ баған ставқатын нұл сұғылай сәтті бірігіңі дейе намтаттым. Аны тұрын программа сағаланырғыр чағаны тұту болғычу ғаста ғара ұжастаққа оғылуқтақ дейін ұйылырым ол сатамнета суғадым. Оныға кәлін бұ балығыңыны сымнатан көк төлін ұтаға тардылы батақ сергердағаны чепчетілі кредитінен жетуттар көк бар. Кейінен бұлдағына бәлем және атылағағың авторишіне рынаққа олай бәтір. Жонтанларға бұл атылағар жән тоғын сұлттан әрге болу ұқтақ жән. Ете әрі чәпчәтен берділер жән, ұслой бәтір.
Биллен тұран уайбалақ кейджеленер үрін тұмаргүнлік түрсігіға ұрақтың көстер жием, аны сайын оғы сағатынан толуғам. Джекускай ғала Прокопьевтар нам партизаныттан босқы гектар ұлбыттарын түрит серге әргілі туғытынан біліне қасып. Кенер қаан ұру аймақтарын түйеріға манна түйен ол сетемен бұғыр көтері сайлыр жие тұттыбыттар. Была проведена очень большая работа по электрификации всего нашего вот нового поселения. Ну и мы надеемся, что в будущем будут созданы здесь все условия для комфортной жизни. Оғыру сүйрет тәлгеетін тәрінәрі қайыстыва тұтары, бейтер туризмі сайынарары онтан да атын сұрыққа, сақа сәреттен түгіншеттен тақса ұжасты туаға тағысты. Әткелі манна сайын сас бұланы мұсус тұта көстер, ұғаллағына манна түйен балықты қадығып. Туриялақ ден сир көріқтен кәретін итенне дирин историятын ұрақтан кәлбіт ғылжыт ұмсығуы күтігір сүрігер Инергеден Николай Попов бүгірінер. Нам түбетігер туризмі кенеті кене бастың бағытам. Тергенге көсілген оттулар баңнек түп күрдіген ұғылақ жия жан қонан үрін астына сыңянаргар көмне ұрылы бұта тұтабилдер. Маннасы қонуылардақпын Дутар была нагадем. Манеха гектар сиддергер жет уттар жаңа бұдан судыргу болам. Ол бетер урут бесыл кенне сиддерин бейлерін аттаргар суруйтарар болақтарына білген әрді бас білеқтерін сеп. Гражданин кредитный договор түгерсебет болдағана. Дальневосточный гектардах болан, ол участогын холокка берерігер, сир участогын босқо бас билеге ылын сөптен, өскөтін кредит договорын түрсебеп боланы дейін. Жия уат тәлге онна бе бас білер сирем, геологы үйінен үлден ерігер теренер тереғанен әрке айтынен болалар. Оның 2-інші сүйбе 1 сылған, әлбәқ сир уат күрелінен қағаланан саңа тұту сандары тұрдын. Екатерина Мосова, Павел Батуев, Чекускай. Республика Суисула юбилейн көрсе президент Владимир Путин дойды тағымнақ тәрәхін ұтылларын тұғынан ияқ тағысты. Бұ тұғынан Ильдархан Айсен Николаев үлтіменгі бұйылғы анал тұға етігер үйінер біде. Бәлі ұсылы көрсе республикаға олары джелер, осколалар, балығылар, соллар, Джонсон, Янар сіддері тұтылалары бұланынар. Ураты болғымтыны культура егетер ұрықтыра ол күрдікті аттыл ғынтомтор нәлегер Борис Нестроев Мандар ұс бірайығының этнокультурный комплекс үліға кейде. Әйіл әжігәңі этнокультурный кейін нүрбаға драм театр, зырянка культурный спортивный комплекс ағылықтыра. Республика бүлігер намыңа татты чөркі оғар, үйе әбілі қарбалағар Максим Аммоса бұлытын ойынсқа онына есідер барақып атырынан культура кейіндері үліға кейдектіра. Столетие должно быть для нас не только вехой пройденного пути, но и стартом нового этапа развития. С новыми стандартами жизненной среды якутян, новым качеством благоустройства, экологии, сферы культуры и досуга в городах и селах. Ориентиром для всего этого должна стать наша столица, центр тяготения всех якутян. Улухи хеттон бесылыгара намбусыл устата бару лустарга 215 пампынтар сөргөтүлүнлер. Метроэнерго тугуламат акцияларга 225 тыгынча ытчат кыттынылла. Антон Тверская областка кыраа карахта саха сиреккен туттар уолла. Себеске союз жороя Федор Матвеевич Охловка паатынан байынны патриотический лагар арылынна. Мақтанабыт, сүгіреебіт, онына кен тұттабыт. Етіндік тілі бейгі біліңгі көліне ағам састағы жұмытығар аныбыт. Бұйылғысыл дойдуға бірінелі болысылынан білдірілі біті, ол бұғытынан ұтық ветеранлары социальны көметтен сағалан мақтал әғірді ананына. Қораттарғы, ұлыстарғы, өйдөбіндіктер, оңғылынылар, кенігелері тахары, ұсыран кенелері ұсту, көрдір, ирдір үлетігін біспаққа барда. Бүгінгі беребітігер таттылығын ұлы көйі үбілігді ақсылығар анабыт үлетіттен білігінерек біт. Былырын ақсыннега ағадойду жаройдарын күнігер таттыл ұғын барын әхелектері күттігілағы байыннай патриотическай аян өрі күрілігіліктік сағаламыта. Қас бірдейін әхелек ұтық жонырын бойы-бой соларын дерінгілік үйеретер чинчиер соруғы ұлыммыттара. Түгінші 906-10 сылларғы коммунальны қағайыстыбаға партия рой комын сорудағынан үз сұлыстата терілтті халаячытынан үрдәқті харылақты күләләбі терілттені атағар тұруырбұт кейхебетінен бігі ағабыт албан атуаржан толору кавалерттен. Бұ хақаларттан соғытық кейхебетін Димитрия Наневич Петрову.
Онон беге сурдаган бу таатта филиалы кен туттан турамыт ирдебил даганы үлете керестебил курутун үле сагланнар. Төһө да пандемия турдар терехен үлелер токтоба доктором. 1932, 1954 сылларга тигенен тагынан олор бут барыгылап колкоз жонун сыжаандара бейелери үбүлен миллионтен такса суумалак өйдөбүнүк турурдулар. Улуну ортодуттан ала уже жоңго жерден басабынан качыгым яхынын хагылан дамнын дурухум яхын сагылан онтон бесиги бу күн бүгүнгө дөрөлөлөн жоңго тебит түмөк тәтибит бу бүгүн оттон кыржаас чөркөк бөһүлөгөр кыйыны ухан сыбы тутук жоңго түтү атырын үтүттер сыгылган ухутугар олоктоктор онда чөркөктөн төрүттөктөр улахан көмө болбуттар 600-тен тахат энчалага аңгардас бу плиткалары туралдар. Онутан бий бебет бюджетинтен билден турар кайбат. Иннегенар ыңыры тахарым мекендер аймактара, кендер сажаннара, бары онтон билбекке то хорохтор симелиен хаян то хүтэн кабыт жоннарга кулавра. Эми бир да жылактар бут ыңыры тахарымнар 400-тен тахат энча катчыгым болду. Иван Аргунов атын сүгер таты кейін библиотекатыгар сылустата отут 5 арас кенеге беляқтаммет. Манттан 12 кенегеде күйі сеттуан 5 сылыгар ананан тақсыбыт. Саңы кенегелерге қолқостар үлелері сәрі тұл бетеренерін олықтора дерінгік чинчи илден сырдатылдыбыт. Күйіні ұхан сыбыт жонларын сырды қаттарын өтетерге кенелер сыжанлара үгі сүлені көрсі бүттер. Эти букинигалар барата договор даганнар автордары кытта договор даган холовра куяр сетимигар кириктара библиотекалар сурагы суксуп бит саллаттары көрүп жүргө кондоктокту кылсан үлелетилер бу үйлөгө памит народа ондан мемориал интернет сайтынын материалдары улахан көмө болбуттар бе мактакпына жүрдөн агас көчтүбүтө көмүлдү бит сири ол ону ол эмнени булгана бетерендер советтерин бирси деле Светлана Ивановна Биркина эме үлелеспите эмнегене колбо 164 ки булулунна Сыл устата ыдылыбыт баянай патриотической аян проект черчетинен алампаатын тик жол бастык номерде коскуатын берген клубун оголору Волгоград, Сталинград кыргызытыгар сурага соосуппүт Иван Марков көмүс уңуга ханна каралдыбытын местетигер тиген ирдестилер. Марков Иванына кентиге көмүлөн хатарын комуйо кыйын батылыт. Онна бул окпуттен эренерин. Оголор наха интеллигилер бехатендик выестер наха надалар эбиттер. Жиндак от сери бобут сердерин үлдөнө хыртыбыт бахалбек музейдери керидибит жондор барын ханыртык бетине бачарактан бияга келгендер наха соходулар ленинградка ким наха блокадага онно туруласпыттарай ким германияга тие херилеспитей туок оржандар медальдери ылбыттарай диен эгер кирен бардакка ити туунан информацияга як Олин үле сөрүннән ити бар информацияны каңатыга диреңетиге олонно ананан ытылдыбыта. Проект төһөдө устук кердискенге ытылыннар сорогун сетен үтүү түмүктерде. Аны сахалардан согото албан аторжан толору кавалера Дмитрий Наневич Петров сүз сылын көрсө кине атын сүгер ытык көл 2 номерде косколата бу ыйка ага дойду жоройдарын күнүгер сыл устата ытылдар терехинин сагалата. Парасковия Татаринова, Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Василий Никентьев, Күнтен Күн, Татта. Этиктир ага көлөнөт беги жоллох онна чеген этенге сылдар бүттүгөр сырдыктынарында керебекке өстөгү саннандыктары. Чакчыта да кимде кытанах кимде кытанах турупта жылда ол өрөгө үйрөтүн билер. Ахан эре сылга төһөдө улакан тамна күрөктеги дербене дарбана согастар үгүс спортсмен камсыкка чарка айтырдар да чин бир беле түгөннөк болду. Республика Кузбыгы атбого жонун кылбар кыйларын туунан Юргена Егорова. Андай дүнө аймабыт хоруана хамсыга спортка эме жайылак болан берди. Билергит курдук, саастаныла, тоох партерехендер бартак токтон турбуттарам. Быйылгы сыл сүрүн ирдебиледен антисептик, маска, она социальная дистанцияны тутуху боллам. Ол да боллар 2-нче сүрбө сылга тоох сыдыхилер баалырын бир-бир сананылыхайын. Үмүт сыл болорун курду көңүл тустууга Иван Эригин турнирден сагаламыда команда лидери Ариан Тютрин соготок бу турнирден медалды ахыр келбиде. Нороттор кедларынагы турнирдерге Иранга Нургун Александров, Турцияга Виктор Арсадин жана Петр Константинов сетилемиттери. Россия чемпионатыгар Севил Назарова, Алина Казымова призер болуулар, Антон Эржон быйыл медали сокаллар. Окенеттенчи турнирдерге көдөк бүтүн уже прогресс бар курдук. Бир
учтенуто молодежь табы тегар, то кто бтер кишки волгам турен, улягам нас потурар. Бо, очи табыт, мы бтерек. Россия первестатар. Легендарный тарболлахар имга Европа тургатигар Белоруссиятан Юргун Скрябин рюнкемис Румыниятан Николай Хлопков баронцы медальдары алдылар. Владислав Андреев Францияга народтар кердыларнагы турнирга онтон аял Азарев Москвага гран-при күрегар иккис болдылар. Эдуард Григорьев быйыл Польшага докуморуну отторда опсая 4 старт оңорон барытыттан медальдары алды. Быйыл пандемиянын себестен андойду чемпионатынан нугар андойду кубагын Белгородко ыттылар көбүргө 5 саха бөгөхө тустубутуктан 1 баронцы медали аял Азарев. Доведет ли до конца? Доводит. 11-0. Досрочная победа. Дзюдоистер Ситихидер Мейки Хиливердер, Португалияга Европа Кубагар Нюргуяна Никифорова, Россия команда танцоготох пьедестал Телегер Таста. Эдердер дойду загнах прохтехидерге Ситихиленнилер, Тюхеда Сас, Джарк Тохтатор, тренер Дредам Гиндош, Гамбадош, Кепсититнен, спортсмендер Толору Белеми, Свердловский Гастлер. Бусулга Штератован Нуот. Это святого мотор Боговодя Хагеб. Бастыгы крахтыгы бит Свердловская область какой спипит. Олана тустовыпут. Онна беге баставытым. Антон первенство Европы турор бұттара. Питерге крахтыгы бол бұта. Онна икис бол бұтым. Добачыттар болырын күрдігі үгіс металдері ұлылар. 6-14 қарақтақ добаққа андайды чемпионаты гарматуриона Наговицын Андрей Федотов чемпион атын сүктілер. Николай Стручков, Николай Гуляев, Наталья Шестакова бірісті ақ месте атыгістілер. 10-100 қарақтақ добаққа андайдуға матуриона Наговицына онна Николай Гермогенов икіз болылар. Россия чемпионаты гар добачыттар ме үгіс металі сұрынылар. Бұйыл күрқтігілерге әлбақ күстәк добачыттар кәлілер бары күйіға жолырдақтар күтінділер. Я бы могла бы брать кустягатлер, он это кустягтик, это сайнен, кхнен, жертам, жертпутен, сахалар, брать да, они Спортсмен Арбат Бирдилен Ситихидерин Кепсир Буллаха Гирес Бордугар Владимир Алионов Андой Дюкурахта Хитигар Иккис Боллан. Ходугу Манагабория Алексей Сазонов Россия Чемпионаты Гар Мунгутурка и Лахатналла. Футболга Мархаттан Пульс Хаманда Тантахсабыт Артем Соколов Чертанова Хаманда Састабыгар Национальная Лигаға Тюрте Оньода. Адаптивный спортка болорын күрдік Степанидар Тахинова Владимир Балынец Анастасия Диадорова Дойдукурахтарегер Бастыгы Местелері ұлылар. Боксинг көрінгер Россия чемпионаты гар Вадим Калтовской чемпион, Аял Месников иккес, Виталий Филиппов, Петр Васильев, Юлия Петрова үгіз болулар. Аны Эхил Джокускайга музыстар ига итылдықтақ Каадин көрінгер Россия чемпионаты гар білімнен ебірар. Пандемия, карантин, түрді мәйдәбіні білен олықтыр, бетіне сақтық сығынан бәдірі күшке әтчілден Быйылғы сылға бир интерегіней сонын феоктист Алексеев официалайдык бигергенен UFC графической дизайнерінен атанна. Кенелелерін Хабиб Нурмагомедов, Конор Макгрегор, Тони Фергюсон күрдік білдер бағыстыр инстаграм средергер тахаралар. Онтон профессиональный боксаға Петр Васильев рингеға үсті кирсен кайлақ тағыста. Боксай кетігер сыл түмігі үйрілі да хомалталоқ да түгіндерді ақ болды. Алтыннега түйлі тренер Артур Пахомов сырдықтына бұғында. Спорт министерстветтің коллегетін мұнығар бокса сұлытығар кені атын еңірерге ден әтекілдерділер. Сахасырен флагмана Василий Горов Россия чемпионатыгар 400 кайтын сұрында онда бұсет ейтін тренергер Артур Пахомовка аната. Салғы Василий үгіз сборддар, народтар кердларынағы турнирдар күйтелері олкенна. Олимпиада путевкатнығын квалификационный турнирга Парижка кембарыға білдеға. Әлбәк сборддар, әлбәк күріктейін астын бұдіне бұдіне бұғылғы мен международ турнирге Финляния бастауытым, Кубка Россия үз бойын ұрбытым, оны үш үйінерім бардың кай бұдым. Онтон бейес очыға сборддың ұпыт Кисловодскыға, оны бедегі тапыт бұлағына Карсынар Корка болбыда. Онта Россия осыны Тут бой ордом. Утралачтар бомбардантен без налоксанын кайымын. Россия дүк чемпион дүгатын сүктү. Түрдүс сырым. Токсуни онус күнүгер бийе сборга барабыт. Польшага онна булана сбор онна матч встреча болар. Оны спорт королеватынан білдір чепчек атлетика көрінгер ұғынты нақ сүйріктер бет Наталия Леонтьева Россия чемпионатығар джейгер онына стадионға сүйрен бересте ақместелерге тегізді. Григорий Максимов ультрамарафонға, Артур Бурцев полумарафонға бетекке бастықынан кәлелер. Онтон Сардана Трофимова бұйыл 2 марафон сүйрен көміс металдерілді. Опция Россия чемпионатыдан Сардана 400 көйтін алла. Әрбай стартавақы болым бұрын. Хыл бүті әгер ікі ұлған старды оңырды бұд, мияқай бәйбер бастығы ұлыну болыр. Бір сезонға ікі старды оңырағын.
Ну, еще бы отыгался тренер, мы как-то еще бы грамотно тренировку на распределили. Корона Хамсыга, Угарьян, Юлер Сылга. Была нам терехиндер, курахтехиндер, барта, ютылдых тарген эрнияган. Ол курдук азио, олары народтар керларнағы 10-ю, 2 тыхынча сүйлбе, 2 сылга көхен берді. Приморияға ютар туынан, бүкіндерге кепсетилер бара туралар. Онты дейл, Борнайга Манчару 10-ю тугар. Онна Токиоға Олимпиада түхіргеттегер сахабыт сирен спортсменлерге рылжық бұтынна. Болырым курдук 1 сылынан сетихилер түмен, түміктүйір берге тарық бұт. Нюрган Егорова, Григория Ховков, Бахатыра, Пинсентин. Кейуан хоторы дабай итен нагустары олканеме уэхэ өрэ тақсы ортодой долуғын оң хута итиндик. Онын аханара икетенче хүрбе сыл, мөкө өрэттері төттөрітін әрчим күйсебен икетенче хүрбе бир сыл саңа сақықтары арайдын. Элдархан Асеникала бұйылгы үлтімені тухайтынан саға сергер өнер сыл дұрубе сылынан билдерді. Эхил бачаларға өсел бақсы тейнерді болуқа. Экетанча сүрбе сыл түмектерәте курдуктар. Буманан күнтен күн аналықтағарытын түмектеубен кәлер сыл үтеуіні сырдығы байталым нұсқасылығы әрет үстәтін. Эгені кітар болуым мен Итачи Алексей Сүменов саңа үнен әрер Экетанча жүрбе бір сылынан әрелі құрашылар бен істіндік әғірдәлейбен. Саңа жылынан, саңа жылынан. Көрсеққа дере, сәгенче дек сылдың.